ngwipyaw ai laban nhtoi rai u ga, yawng hpe shawng shakram dat ga ai. Tsawra ai sasana ma ni e, dai ni kaw na anhte Wa Sara Byin hte seng ai sasana sham shabra dap kaw na, online tara laika sharin ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Ndai lamang gaw sasana ma ni a matu makam masham sharin ya ai lamang re. Lamang hpe ngai Mama Mary Hkaraw hte Sara Num Rosa Pawkja ni sharin ya na ga ai. Tsawra ai ma ni e, ndai ma kaji, sasana ma kaji ni a lashum laika hpe lu la sai kun? Lu la sai ni rai yang gaw, ndai lang na shanglawm sharin hkam la ga, n lu ai ni mung shanglawm hkam la mai ai. Hpang jaw nga yang, hpang jahtum anhte shangut akyu hpyi chyeju dum ai lam hpe ndai laika bu kaw na rau jawm hpyi na re. Rai sa, ya anhte sharin ai hpawng hpe hpang wa na matu, akyu hpyi amnawng ga. Hkristu a wudang masat, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hte, Amen. Tsawra ai Madu Yesu e, dai ni anhte ma ni a makam masham sharin ai hpawng hpe shaman ya rit. Ndai online sharin hpawng madat hkam la nga ai sasana ma ni yawng hpe kabu gara shiga na la lu ai myit masin, chye na hkan sa mayu ai myit masin lu la u ga, Chyoi Pra ai Wenyi jahtoi ya nna shaman ya rit ngu, anhte ma ni hpe tsawra dik ai Ningsha Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi nem nga ga ai law. Amen. Dai ni anhte na la na kabu gara shiga gaw, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 14, kaji 13 kaw na 21 du hkra rai nga ai. Kabu gara shiga hpe mama tsun dan na madat la ga yaw. Lani mi, Madu Yesu gaw simsa ai shara de ban sa na matu, shi a sape ni hte hka, wora hkran de hkali hte rap nna sa wa ma ai. Dai lam hpe masha law law chye yang, Madu Yesu hpang hkan nang na matu, kawng lam hku na hkawm sa wa ma ai da. Madu Yesu wora hkran hka ginggau de du wa jang, masha law law hpe mu yang, grai matsan dum nu ai. Dai re ai majaw, machyi ai ni law law hpe shaman nna shamai ya nu ai. Shana daw de du jang, shi a sape ni gaw Yesu hpang sa nna, "Madu e, ndai shara gaw mare hte grai tsan ai shara rai nga ai. Dai majaw, shanhte ni hpe sha hpa lu mari na matu, sa shangun dat ga," ngu tsun wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Nanhte mahtang shanhte hpe sha hpa jaw sha mu," ngu tsun nu ai. Sape ni gaw, "Madu e, anhte gaw muktawng manga, muktawng manga hte nga lahkawng sha nga ai," ngu htan nu ai. "Dai muktawng manga hte nga lahkawng hpe ngai hpang la sa wa rit," ngu hpyi nna, muk hte nga hpe lamu de mada yu let shaman ya ai. Ngut yang, muk hpe ahkyep nna, sape ni hpe, "Shanhte hpe garan jaw sha mu," ngu jaw wu ai da. Shaloi sape ni gaw dai muk hpe garan jaw nna, masha law law lu sha ai hte yawng hku gat ma ai. Ngam ai muk ahkyep lep ni hpe yawng mahkawng hta la jang, katawng 12 hpring jan lu la ma ai da. Ma ni, dai ni na kabu gara shiga gaw ndai gaw ngut sai. hkum tsup mayu yang, na a rai mahkra hpe, tup kau nna masat mayan ni hpe karum u. Dai rai yang she sumsing sutgan nang matsu lu na. Tsawra ai ma ni e, dai ni anhte na la sai kabu gara shiga hta Madu Yesu sharin ya lam hpe chye na ma ai kun? Nambat langai, akyu hpyi ai lam hpe Madu Yesu gaw sharin ya nga ai. Akyu hpyi yang, simsa ai hte ap nawng akyu hpyi ra ai. Akyu hpyi ai ngu ai gaw, Madu Karai Kasang hte hkrum shaga ai lam rai nga ai. Tinang tsun ai hpe Madu Karai Kasang na la nna, shi tsun ai hpe madat la ai lam rai nga ai. Dai ni anhte tatut galaw ra ai lam hpe mama tsun dan na. Nanhte ni shat sha na ngu yang e, akyu hpyi lam hpe n mai malap ai. Shat sha na ngu yang e, akyu hpyi ap nawng nna sha yang, Kawa Karai Kasang law htam hkra bai shaman ya na re. Nambat lahkawng hta, malu masha n lu ai ni hpe garan jaw sha ra ai lam re. Lusha n lu ai ni hpe garan jaw sha ai lam gaw, manang wa hpe daw tsawra myit hte daw jau ai lam re. Tsawra ai ma ni e, matut nna, tatut hkaja mai ai Mamwi hpe e, sarama hku na tsun dan na re. Ya sarama tsun dan na Mamwi gaw manang lahkawng a lam re. Moi shawng de, Yawhan Bra Au ngu ai matsan ai ma langai mi nga ai. Shi a bungli gaw jahpawt jau jau, hkauna pa hkan e dum su rem ai bungli re. Shi hte arau, dum su rem ai manang langai mi mung nga ai. Shi gaw Yawhan hta na grau matsan lu ai da. Yawhan hte shi a manang gaw shani shagu dum su rem let shani she rau sha ma ai. Yawhan a muk gaw grau mu ai baw rai nna, shi a manang wa a muk gaw nau n mu ai hpan rai nga ai. Dai shaloi, shi a manang wa gaw Yawhan a muk hpe jahkring hkring yu mada nga ai. Dai hpe Yawhan chye jang, shi a manang wa hpe mu galai sha na matu tsun nu ai da. Shaloi, Yawhan a manang wa gaw grai kabu ai hte myit hkrum nu ai. Dai shani kaw nna, Yawhan hte shi a manang wa gaw shani shagu mu galai sha ma ai. Tsawra ai ma ni e, Yawhan dai zawn mu galai sha ai lam gaw, manang wa a ntsa shawang tsawra myit galu kaba wa na matu hte, shi hkum shi hkam sharang ai myit, hkam sharang ai chyeju atsam lu la na matu shaman taw ai rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ma ni e, kaji ai ten kaw nna, chyeju atsam lu la na matu shaman ra nga ai. Kaji ai ten kaw nna, garan jaw chye ai akyang gaw, kaba wa yang, manang wa hpe daw jau chye nga ai. Kaji ai ten kaw na, tinang grai ra ai arai hpe ra kadawn ai ni a matu jaw ai wa gaw, hkam sharang ai chyeju atsam lu la ai wa rai nga ai. Nani, is everything all right? Nani, you look dull. What happened? Nani? Well, I'm not okay. What happened? Yes, please share with us. We are all good friends. This toy is too good. I feel sad for not having one. Oh, that's not a problem at all. Yes, the toys we have. Exactly. Mom always tells us to share and care. Arjun, will you share your car? Of course, yes. I will share my car with you all. We are all friends, and good friends are those who share and care for each other. Take this. Your turn now. Come on. Thank you, Arjun. I will share my toys with you all too. I'm so happy. Tsawra ai ma ni e, ya hpang jahtum, anhte yawng rau Karai Kasang hpe lu la sai shaman chyeju a matu, akyu hpyi, chyeju dum akyu hpyi ga. Lashum laika kaw na laika man 15 hpe hpaw da na, rau hpyi ga. O Madu Yesu e, nang Madu a tsawra myit kaba hte jaw ya sai shaman chyeju hte ahkaw ahkang mahkra a matu chyeju dum ga ai. Nang Madu gaw shawng nnan na a sasana magam hta lit shatsam hkrum sai hte, anhte mung san seng chyoi pra ai nawku hpung a sasana magam lam ni a magam bungli langai ngai hta shaga la hkrum sai majaw, nang Madu hpe nachying chyeju dum ga ai. Hkam la lu sai, nang Madu a tsawra myit hpe kaga masha ni hpe garan jaw lu na, n-gun atsam hpe matut jaw ya rit. Kup tsup ai de du lu na matu, tinang myit ra ai hpe nyet kau nna, nang Madu a hpang de lahkam htep htep hkan nang lu na, karum makawp maga la rit. Anhte ma ni yawng, tsawra ai, myit hkrum ai hte pyaw ngawn ai hku, nang Madu a mungdan gawgap lu u ga, shagrit shanem let hpyi nem nga ga ai Madu e. Amen.